Асқыстығы лицей-интернаттың 10 кластығы өкірінчілерін шейбіргі 6 кізіні Ағбанзар темір жолжы мутристығы шетіргінер. Вокзалды оларына өркішіптің депутаторы ұдырланар. Бастып ол қыстырыны мандағы музейді темір жол тарқынынан таныстырғанар. Ана республиканың үлгі турызынды оларға өркішіптің шейбіргі 5 жылына шарыдылған асық урок ерткен. Бүгін аны ертірер тез ал хуіне шерпазы астымық сұрғыларынжы комитетін кінезі Петр Воронинге түскен. Ол шетелге өркішіптің 9-ын тексі шарыт берген. Закон сығар жампазы аны толдыржың үлгіні бүкілі республиканы 1992 жылды шейбіргі 90 варды бастағы хықыртығынан депутаторы 100 кізі түстіп салған. 6 хықыртыға прай 330 депутат табылған. Шейбіргі 5 жыл арызна 2000 ашағын закон проекті 6000 шарыдық алылған. Школыды қазына пүтізінің әрпілістер берілші ше өркішіптегі уроқтың тұзызы оға ұлық. Пранима нема пес песпен пульбалгас пске уга чертаста керек полар. Кюр балгас ходи тоғанчалар депутаттар. Ходи законнар сахшелар. Асқыстағы лицей-интернаттың өкірінчілері өркішіптің кінезі Владимир Штыгашевтың 9 орнын президиум ертіржан пазы депутатор Шилшан заларына посқаранын көргенар. Оларға шон намысшылары шілі өн перер ондай перілген. Манымындық урок немелер керек и парай районнар Пстың республиканың балалар келерлер бер. И көрбаларлар хайди, бұстың депутат тартуын жалар, хайдық закон пасшалар. Парламент урогы соны өгіріншілер өркішіптің депутаты Михаил Саражаковтың хостер көзіден атанысқанар. Михаил Алексеевич постусты Шершаяның сілік бұлыңларын хостерға тартылшы. Өркішіптің пайрымның шылынды оларына көзідіргі сылтық бар.